Helo, Helen dwi, a chroeso i Uned 18, y cwrs Sylfaen. Wel, does dim gwaith newydd yn Uned 18, ond dyn ni'n ymarfer gofyn cwestiwn gyda gair cwestiwn. Felly, beth yw'r geiriau cwestiwn? Pwy, beth, faint, ble, pryd, shwt, pam. Dyn ni'n mynd i ddechrau gyda pwy, beth a faint. Os dyn ni'n gofyn cwestiwn fel yn Saesneg, who is the tutor? Pan mae rhywbeth pendant, we have something definite. Enw person, the something. Gyda pwy, beth a faint, dyn ni'n defnyddio yw. Beth am chantio? Pwy, beth, faint, yw. A chi, pwy, beth, faint, yw. Eto, pwy, beth, faint, yw. Da iawn. Felly, gwrandewch. Pwy yw'r tiwtor? Pwy yw'r tiwtor? Pwy yw'r tiwtor? A chi? Pwy yw'r tiwtor? Who's the teacher? Pwy yw'r athro? Neu pwy yw'r athrawes? Nurse. Pwy yw'r nyrs? Doctor. Pwy yw'r meddyg? Neu pwy yw'r doctor? Da iawn, so pwy yw'r? Nesa, beth yw'r? Beth yw'r broblem? Beth yw'r broblem? A chi? Beth yw'r broblem? What's the number? Beth yw'r rhif? What's the book? Beth yw'r llyfr? Ac un arall, faint. Faint. Faint, how much? Yeah? Faint, how much? Faint yw'r tocyn? Faint yw'r tocyn? A chi? Faint yw'r tocyn? Da iawn. How much is the course? Faint yw'r cwrs? How much is the book? Faint yw'r llyfr? How much is the food? Faint yw'r bwyd? A hefyd, faint o'r gloch yw hi? Faint o'r gloch yw hi nawr? Felly, pwy, beth, faint? Yw. Da iawn, gyda rhywbeth positif. Pwy, beth, faint eto, ond nawr gyda si. Dych chi wedi clywed, dych chi wedi dysgu y cwestiynau yma. Dyn ni'n defnyddio si cyn arddodiaid. Arddodiaid yw'r prepositions, y geiriau bach, ar, wrth, dan. Iawn? So, pwy si? Pwy si yn y dosbarth heddi? Pwy sy yn y dosbarth? A chi? Pwy sy yn y dosbarth? Who is on the bus? Pwy sy ar y bws? On the train. Pwy sy ar y tren? Beth am what is on television tonight? Beth sy ar y teledu heno? Ooh, what's on the floor? Beth sy ar y llawr? A hefyd faint. Ond faint, how many? Yeah? How many? How many are on the bus? Faint sy ar y bws? How many are in the Welsh class?
faint sy yn y dosbarth Cymraeg. Ac wedyn, hefyd, dyn ni'n defnyddio si gyda berfau, gyda verbs. Yeah? Bob uned mae Robin Radio yn gofyn, pwy sy'n siarad? Yeah? Pwy sy'n siarad? Pwy sy'n siarad? Felly, who's helping? Pwy sy'n helpu? Who's going? Pwy sy'n mynd? Who's staying? Pwy sy'n aros? Does dim llawer o gwestiynau gyda beth sy'n a verbs, ond dych chi'n cofio what's happening? Beth sy'n digwydd? A dych chi'n cofio what's the matter? Beth sy'n bod? Felly wedyn, faint, yeah? How many eto? How many? How many are going? Faint sy'n mynd? How many are learning Welsh? Faint sy'n dysgu Cymraeg? How many speak Welsh? Faint sy'n siarad Cymraeg? Felly, pwy, beth, faint, yw'r, rhywbeth definite. Pwy, beth, faint, sy yn y dosbarth. Pwy, beth, faint, sy'n mynd. Verbs. Okay. Felly, pryd dyn ni'n defnyddio mai? Wel, dim pwy, dim beth, dim faint. So, ble? Where is the class? Ble mae'r dosbarth? Y tutor? Ble mae'r tutor? The school? Ble mae'r ysgol? How is the food? Triwch. Shwt mae'r bwyd? How is the course? Shwt mae'r cwrs? When is the course? Pryd mae'r cwrs? When is the concert? Pryd mae'r cyngerdd? When is the film? Pryd mae'r ffilm? A hefyd, gwrandewch. Faint o'r gloch mae'r cyngerdd? Faint o'r gloch yw hi nawr, ond faint o'r gloch mae'r cyngerdd? Achos, dylen ni ddweud, we should really say, am faint o'r gloch, ond dyn ni ddim. So, faint o'r gloch yw hi ar y watch, ar y cloc, nawr, ond faint o'r gloch mae'r cyngerdd? What time is the class? Faint o'r gloch mae'r dosbarth? What time is the film? Faint o'r gloch mae'r ffilm? Felly, does dim gwaith newydd, ond gobeithio bod Uned 18 yn eich helpu chi i gael trefn, to get your questions in order. Pwy, beth, faint, yw'r? Popeth arall, ble mae, shwt mae, pryd mae. A cofiwch hefyd, dyn ni'n defnyddio si gyda prepositions a si gyda berfau. A dyna ni, Uned 18. Os ydych chi wedi mwynhau y fideo yma, cofiwch, mae llawer mwy o fideos ar YouTube Dysgu Cymraeg. Hwyl!